Mandi fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Vuatris o savês che jo o ai une grande passion par la mitologjie furlane, ma la passion plui grande e je chê di lâ a scuvierzi li olmis di chistis creaturis. E vuê o soi ta chist bosc par lâ a cirî li olmis dai maçarots. E cjalait chi, une altre! Ma che a sedin verementri di un maçarot? E vuatris savêso cui che a son? Beh, jo o ai un amì che al sa dut, ma propit dut. E alore cumò o ai propit voie di savê di lui alc sui maçarots. E cui esie? Sì, al è lui, Zuan, il savi dal Ricjan. Dai, clamìnlu insiemi. Zuan! Zuan! Mandi fruts! Se o sês ca, di sigûr us covente la mê sapience. Vuê us contarai dal maçarot. E jo mi visi dut, ma propit dut, dome che mi covente il libri dal savê. Ma no mi impuarte. Maçarot, il maçarot al è un vecjut alt e sec, dut vistût a ros. E al à une baretute rosse ancje chê. Al salte sù e jù pai crets come une cjavre e al cor svelt come un jeur. Soredut al è dispetôs come une moscje. Al jentre ta lis cjasis e al bute par aiar dut. Dut ce che al cjate. O belôs, butilo vie. E tes stalis al pee lis codis des vacjis e al strucje par tiere dutis lis selis dal lat. Ma al è cussì svelt che nissun al rive a fermâlu. E se al è scrit tal libri, al è di sigûr just, parcè che il libri lu ai scrit jo! Zuan, tu sâs propit dut. E dopo, cun ducj chei libris li di lei. Però, fruts, cumò o ai voie di scoltâ une musiche. E di cui? Beh, ma ovviamentri di Nicole. E cuindi clamìnle insiemi par scoltâ une cjançon sui maçarots. Nicole! Nicole! Mandi fruts! Ma lant pal bosc, vêso mai sintût un sivilot fuart fuart? Us spieghi jo parcè. Omenut, vistût di ros, maçarot, maçarot, sù pai crets, come une cjavre, maçarot, maçarot, al cor svelt, come un jeur, dispetôs, come une moscje, al cor svelt, come un jeur, dispetôs, come un maçarot. Omenut, vistût di ros, maçarot, maçarot, sù pai crets, come une cjavre, maçarot, maçarot, al cor svelt, come un jeur, dispetôs, come une moscje, al cor svelt, come un jeur, dispetôs, come un maçarot, come un maçarot, come un maçarot, come un maçarot. Maman, fruts! Bravissime, Nicole, tu varâs fat balâ ducj i maçarots dal bosc. Beh, fruts, jo però o ai di lâ indenant, o ai di lâ a cirî altris olmis dai maçarots. E ancje par vuê, Sache Burache e je finide. Si viodìn ae prossime, une bussadone di Martina. Mandi!